Saratu, Ka daa ka puŋɔ maa zaaha, bindiri bilifu ŋɔ maa, di na bi tooi, di na bi tooi wuhi ni nyin duɣili ni a boo bindiri bilifu ŋɔ maa ka puŋɔ zaa. N yɛn yi ka nya a ʒe m-piiri di nima ŋubira, nima maa di ba lan nyɛ li. Ka bɛ yɛli ni a duɣi ka a ku beni n-kul piiri nimdi maa yiŋgayiŋga n-sɔɣiri lɔhiri niŋdi a noli ni. A bo tuma ka a lee tumdi maa? Ii, ai, bɛ yɛli ni bɛ ni paɣiba ka bɛ chaŋ ti kpuɣi na shɛm maa, ka o ku tooi ku paɣi bukaata. Oi! N tɛha wula bɔɣu n-niŋ a? Fiɛŋ. O fiɛŋ, a lola Shetani boo? A lola Shetani, paɣ nyiriga, a lola Shetani. A takahi ka man zuɣu yili ŋɔ, a wumya boo? A takahi ka n zuɣu. A bela yili ŋɔ, yuma ala ka a be ŋɔ ka kɔŋ dɔɣibu, ka bɛ kana ti kpa ma ka m mali m pua ka di zabira. A ni zaŋ a bihi leei yɔdiba ka n dɔɣiri zaŋdi a binturi a noli ŋ-ŋubiri maa. A ku tooi zaŋ a sotali maa ni a zaŋ paai ma. Ma ka a daa vaai o nyima ka n yɛn duɣiri. Bɛ bɔhi mi na ni a ti turi ma. Bɛ bɔhi mi na ni a ti turi ma. Ka nyim bia nyɛla ka a koli na ku zani zuɣusaa. Paɣa n-kuli bala. Paɣa n-na kuli nyɛla din nyaŋ a ŋɔ maa. Din na kuli nyaŋ a maa. Dundɔŋ ni tuma n-nyaŋ a. Paɣa n-kuli bala ka o chaŋ ti zaŋ a na ka a yi zani duɣili gbuni din paai Hawa ŋuni ka a ku duɣi naai. Paɣa n-kuli bala ka bɛ chaŋ ti zaŋ o na. Di kuli pubɔɣu ti bi nya. Pubɔɣu bi nya. Nyin na dɔɣila bia maa ka o zali. Zaŋ a yɛla kpe ma. A ku nya sonya ŋɔ, a binshɛɣu kam ku nyɛla sonya. Bɛ kuli yuunda a ŋɔ, sonya n-kuli nyɛ a. Wula, a zuɣu ka m be yili ŋɔ. A zuɣu ka o zela ka bɔrɔbɔrɔ ka bɛ zaŋ lɔhi kom. Wummi bɛ miliŋ la ni yɛn yɛli ma. Ai, ii, ti man ku mi lala ka yɛn dɔɣi m bia. Man ku mi lala ka yɛn dɔɣi m bia n-kpabi. Zama bahi, man yɛn chaŋ ti zaŋ o na bɛ miliŋ la ka o ti turi niriba. Ŋun daŋ bindirigu duɣibu n-nyaŋ o la, ka a paɣa kuli bala ka a chaŋ ti zaŋ o na. Paɣa kuli bala ka a chaŋ ti zaŋ o na. Wuntaŋ duɣibu o ku tooi duɣi, yuŋ o ku tooi duɣi, kuligu n-ku nyɛ kuliga ka paɣa kam chani lɛbiri o shee ŋɔ, bia ŋɔ o ku tooi chaŋ kuliga. Ka a bia nyama ka yɛn duɣi ti a ka a di a nyiriki bu pishi din kpali a tɔhili. Paɣa n-nyama dama ka doo n-nyama. O yɛli ka a yi ni di n-chaŋ zaŋ o na lala na ka m-bala ka bɛ yɛli ka. Di saɣiya. Chɛliya, yi zaa chɛliya, di saɣiya, di saɣiya. Yi niriba ayi ŋɔ maa, Naawuni zuɣu m baŋya, yi bɔri ni yi kuma la yili ŋɔ, yi mi ku tooi kuma. Naawuni zuɣu ka n yɛri ya maa. A ba biɛɣu kam shintɔni yili ŋɔ, ka n goli ya goli. Yɛli la Sharatu, yɛlimi. Naawuni zuɣu m bela guli nyaaŋa wum din kul nyɛ hee-hee-hee-hee, ka di pun niŋ ma lahizibu ka n kpɛna ka kɔri kpa ti a Sharatu gari, kaman ti tɔɣisi ma din muɣisi. A ni ku nyɛ do tiŋ ŋ-ŋmir o teeŋa ku sala ŋɔ maa chu o ni zaŋ li niŋ shɛm. Bindirigu duɣibu ka puŋɔ zaa ka o kana ti ŋmari yoli, bɛ pun yɛli pumpɔŋɔ dabba ŋɔ yɛla, a ni mali ti kurigiri ka ti ŋmaŋ yɛn ti a yɛli. Nyama, Sharatu, kamina, kamina, kamina. Ni wula? Ku tuɣisi ma binshɛɣu din ku muɣisi ka yɛlli ŋɔ maa ku nyɛ lala biɛɣu kam ŋɔ maa. Bole tali. O bɔri ni o yihi m pu shɛli ni mali maa, m mi ku chɛ ka o yihi li. Dama ni yɛn niŋ ku chɛ ka o yihi li maa yaa, n yɛn zaŋla m bini n-kuli n yiŋa. Di yi naɣ pala a yaa ka o daŋ ma yibu, dama n ku chɛ ka o saɣim n wahala bihi bahi ma. Ka zuŋɔ ŋɔ pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ? Dama a mi ka n lan ka paɣa, a yi zo ka o gba mi zo. Dama a ku mi a suhu ni ni o ni kul niŋda shɛm ŋɔ maa, di kul ʒila talahi ni nti karim o. Ihi, tɔɣu gba baŋ li, a ni ku baŋ shɛm maa, ma di ninni m-bala. A lan ka paɣa maa ka di zaya ni bee ti zaa yi chaŋ a yɛn leela dakoli maa, tɔ a piirimi n-kulimi bee o kulima, man cham bee o chama. A yi bɔri ni n chaŋ, man ni zaŋ n puli kuli. A mi bɔri ni o chaŋ ka o chaŋ, amaa man di yuya ni ŋun chaŋ, dama man n ku tooi zaŋ puli ŋɔ kuli ti be m ba yiŋa. Kara a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, di tu ni n kar o bee o? N karim o? Kara n ku yihim o yili ŋɔ? Karim o. N ku bahi. N ku bahi. N ku bahi. Naa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ suhum soli. Yaa suhum soli kuli maa yaŋ n bila n bɔra m mina ku lan kpe. Wula ka bia miliŋ maa yɛla? Ai o ku yɛla binshɛɣu hali ai a kuli bi nyu n gala gba a ni kulimi. Kuli maa yiŋ yɛn bila n bɔra laa ka n yɛla ka bia miliŋ. Man yiŋa polo lan kani. M mi mira ku lan be yili ŋɔ zaŋ a suhu ti Naawuni ka kuli. Galima kulima kulima. Ai niŋ wula. Soli zaŋ ma bahi. Wai n ku tooi wahala shɛli ni ku ti ŋɔ zaa. Zaŋ ma bahi n nyɛma polo lan baani. Zaŋ ma bahi. A kuli ka bɔhi n gbɛm na pɔɣi ni di bi nyɛ ma ni. Zaŋ ma bahi. Zimba yo, tinchibili yo, yɛlisayi yo, tinvuligu yo, zomna ti deema, zomna ti deema, hoo. Ai, i bihirimi, yaa bihirimi. Marhaba. Tɛ, n vom. Oi. Nyin bihirimi. Na. A o zuɣu a go shɛŋa gɔri gbiri ŋɔ maa. N dam yaa yi wula dee, a lee pun gahigahimi gili yɛli ka gbiri ŋɔ bee? To ka yuŋ yi zibi ka pani ni din nyɛ tindaannim maa ka pani ti ku gilimi kaakaago. A di n-tooi di dɔni lala? Ayi, ayi. N di jɛlima. Ayi. Ka ŋɔ yaa, lahabali din ka a gbubi. Zaŋ chaŋ ya polo. Lahabali kaman wula. Zaŋ chaŋ a yino bihi ŋɔ polo. To tɔhi ma. N yɛla neen doo mini dawu. Neen doo mini neen doo mini dawu ni yaa. To. Bɛ chaŋ ti taɣila dee adiini shɛŋa ti ni bi mi ŋɔ maa. Dini ka bɛ chaŋ ti dee n yɛli ni a bi wum li. N na bi wum li. Wa. Dawu n chaŋmi ti taɣi dee yi ti fu. Koi. Ni ŋun yɛn dola dee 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 bimbo dee ban yɛri zaba waɣila waɣila. Kara di zuɣu dee. Lifanima. Di liiga waɣila ko ku yɛri biɛɣu kam maa. To di laa liiganima ka o chani yɛri ŋɔ maa. A mi o ni daa yɛri maa o sɔɣi kpɛtonim bee? Ka neendoo yaa? To. Ka neendoo mi chaŋ ti taɣi yuli. O gba zaa bi pa bi pa o chaŋmi ti kpɛla dee Yisa dolodolo. Ka dolodolo nim ŋɔ mi taɣi o la yuli dee Yimaanua. N dundɔŋ ŋɔ ni yɛtɔɣa m-bala. A nya o yi zaa ni yɛn pii maa gba, chamiya ti piila piiri gaŋa, piiri yini. To ka a nya o ŋun bɔŋɔ chaŋ ti piigi dee ɛɛn Allahu Akibaru, ka ŋun bɔŋɔ mi chaŋ ti piigi dee dolodolo. Ni yi lee chaŋ ti piili ka a ʒiya yuuni ba ka bɛ chaŋ ti piili ŋɔ maa, ni di ti di n-gbe ya. Domin ti mi kadama di a yi ti kpi, bannim ŋɔ n-yɛn zani a zaani. M-maani yɛl kura ka ti niŋgbuna mahi ka yaari la ka ti beni. Ka zuŋɔ zaa yi ni lee chaŋ ti deei. Domin zuŋɔ ŋɔ. Yi lee chaŋ ti deei n-zaŋ li kpalim zuli gbunni lala binyɛra ŋɔ maa ni di ti di n-gbe ya. Zuŋɔ ŋɔ, zuŋɔ ŋɔ bɛ niriba ayi maa ni ʒe ŋɔ maa n-yab deei zuli ka n gbubi ŋɔ. Ehe! A nya o? Yɛl kura ŋɔ maa zaa. A na ŋun di li ka a daa daa dee n chaŋ ti je shɛli. Daŋ ŋɔ maa zaa man kpalim daŋ maa dee kpɛma. Mali n kam yɛn mali man. Nyini bɛ tooni. Man bɛ tooni ka maŋ maa maanda. Kul kam yɛn mali man bɛ tooni. Paɣa kam ka bɛ yɛn ti man yɛn gari tooni n ti. Ka ni doli dee ka ni doli ti yaannim maa dee. So suŋ ma, ka di ti nyɛ n gba paapaari shɛli ni paɣa shɛli. A nya ŋɔ, a ni be di ni hal ni zuŋɔ, ku yɛlim bɛ zuɣu vi din na mini diya. Yɛli. Ka muɣisigu din na mini paaga ka a zaŋ paai ba, ka di deei, ka di lɛbira. Tɔri pa taali. Di zuɣu man ka mani yɛli, Man bi bɔri deei, man bi bɔri ni di ti ŋmanila n yɛn tuɣili ya a mini a bihi. A ni kul yɛli ŋɔ gba yɛlimi. Nyin maŋmaŋ gba yi kul nyɛ li, a ni baŋ ni kadama dee yi ti fu o birigiya. Domin ni booni Yisifu ŋɔ yuli n tooni. Ka a nya o Dawuni yi chaŋ ti taɣi Yitifu, ka o ta bɔri o Yitifu. Maa a yɛli Yitifu maa, a yi lahi boli Dawuni noli ŋɔ kuli nurigirimi. Bolimi o deei Dawuni ka a nya o ni yɛn sabisa sabisiri shɛli. Ka neendoo mi yɛli ni yimma, yimma nua, yimma nua ŋɔ maa di gbunni. Neendobila, a ni chaŋ ti di zuɣu yaa saŋfira la kamani yɛli. Di pa taali, kulima. Kamani yɛli, kulima, tɔ. Din nyɛ binshɛɣu kam. Din deei din je to shee. Tɔ, tɔ, kulima, tɔ. Wai, kamani yɛli. Kpiribu ka bia ŋɔ lee chaŋ ni bɛ ti kpe ŋɔ. Yi ŋɔ zaa n gbubi li. Kpiribu ka bia ŋɔ lee chaŋ ni bɛ ti kpe ŋɔ. Tɔ m mini bambala dundɔŋ ŋɔ puuni. Ka naɣila ʒiri. Dolo dolo nima ka bɛ zoli doli doo ni doo kana ti kpɛm n-je. M ba yɛn n bolo maa, m bolo. Ɛhɛn, a bolo? Ɛɛn. M bo. Ɛɛn. N ti m bolo yina. Noo mini o nyintaa n-zabi ka o yina n-kari o ba. To paɣa mi o ni kana ti yɛli shɛli di pa shɛli ka o yina n kana ti yɛli ka o yɛltɔɣa bɛ di ko ka chɛ o n kana ti ŋma ʒi shɛŋa. Di zuɣu ka n yɛli yɛn dee n yɛla o yina maa yi paana ihi ti bi yɛn doli zabili gbunni saridaali ka ti naɣ yɛn niŋ dama paɣaba pa ni yino kom m mali o ti niŋ sandaani ka o leele n kuli ka ti zaŋ o paɣa n kuli so di bi so to ni di ni boli dalili shɛli zuɣu n bala. To paɣa ma ŋun ŋɔ o yi na kana ti yɛli yɛltɔɣa shɛli. To. Di pa ni doo ŋɔ m-paana. Ayo, mari di a kuli yɛli ni a mali yɛm binshɛɣu kam, di ka yɛm bahiga. To. To di zuɣu shee doo ŋɔ yi paana. To di zuɣu ka n ti bɔri o maa. Ka ti wum o noli ni din beni. Gafara. Gafara ya. Mahali. To. Na. Na. Yɛn ŋan bɛ wa. Na. Paɣaba ni bihi. Na. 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 To alaafee bɔrɔ ka n bɔra maa. Zuŋɔ daa ye ka paɣa zo n kana. N ti tɔɣisi shintɔŋ din niŋ a mini o ti ti ni ma mi bi yɛn doli ni kpɛŋ ŋun yɛn gooi sala a bi bɔhi di gbunni. To zuɣu ka n bɔra. Yaa kana ti bi yɛn a tɔɣisi ti ni kuli yɛn niŋla sandaani a ni deei so ka chɛɣu bi deei bi kuli so na di pirim dɔɣu ŋɔ ŋun zuɣu din bela naa ni ti tali na naa sani to di zuɣu ka yɛn yɛ bɔla yuŋ ŋɔ bin zuɣu kulisi na. To yɛ Dagbaŋ kpaŋ maa n yɛli ni dabiɛm chɛ ka yɛlibihi niŋdi yɛli kara. Haba. Yɛlimaŋli n yi zo n-yɛ dabiɛm ka yɛli ni o kulim na. To. Zunzuŋ ŋɔ biɛhi ku wuhirimi kadama nira yi yɔhi n kuwa o ku lan tooi yɔhi n neega. Di zuɣu m bi tɛhi ni sandaani ŋɔ maa din gbaai. Di yɛli lala. Sandaani maa ku gbaai. N ku gbaai wula? Ti mi mini a di pun zabirimi. Ya din nyɛ shɛm, yi kala kpahimbu, o ni zo n-kuna a yili ŋɔ ni, di zuŋɔ bakɔi dibaala bala. Di paai bakɔi dibaayi bɛ Ka yi nya ma. Ti bi nya. To di zuɣu n ku lan deei ko zuŋɔ, n ku lan deei ko biɛɣu ni. Hali o bi tooi yɛla di zaa gba, man daa ka to ko yɛn ni polo ka a yili ŋɔ, ka n yɛl o bɔra ka kuna, ya ŋun gbem na puɣi ni ya di bi nya ma. Laa ka n daa yɛl o. Wai, a yɛtɔɣa maa di kpari wumbu. Di ku kpari wumbu, tahigu n-di n noli ka n ku yɛli. Tahigu bi di a noli. To laa bala. Tahigu bi di a noli, amaa bɛ lee yɔɣi a noli ŋam. Baŋ ni ninkura sani ka a yɛri maa. Wai, m bɔhi a yɛtɔɣa. Ee, noli kura yino ka bɛ yɛli polo ŋun gbɛm napɔɣu ni kpaŋ m-bala ti n daa yuhila napɔɣu n-ti a. Bɛ a zaŋ bo yɔbo ka a di di shɛm maa. Niŋ suɣilo. To. Nyamiya a soli. A yɛtɔɣa maa di nyɔɣi n dɔɣiri kpɛm pam ka di bɔri ni di tabili ma. To amaa m bɔri ni m bɔha o ni nyɛ paɣa ka ti zaŋ ti a maa di ni nyɛ doo o naan ku yi a bɔbili. O naan be ti yili ŋɔ kɔriti. To di zuɣu a yɛtɔɣ shɛli a tɔɣisili ka yɛtɔɣa maa sanfira di bi tu ni a tɔɣisili a yɛtɔɣa di bi ŋmani kpamba wubisa. Binshɛɣu din chɛɣi n yɛli ŋɔ maa bi yila shɛli. A nyɛla nira yi ŋubi gu kaha o bi mi ni gu viɛla. A kpahila bɛ ŋɔ. Ŋun mi ni kam guli kam nyɛla gu sangara. Di zuɣu bia maa pala gu sangarili. M bɔri ni n yɛla yaa bia ŋɔ maa a yɛda puni ni a nam buɣisili ka ti daa zaŋ ti a bee a pun kpuɣila paɣa. Ai, ka bɛ pahi bɛ bala. Yin ka ban bɔhira. M bi kpuɣi paɣa zolo zaa ni nyee n-kuli nyuli o. Ka a nyɔ ti ni ti kpaaga vini. Ti kpaaga vini. A ni ti yɛli lala. Ai, wula lee nyɛ vini kpaabu? Nyamiya, binshɛɣu ti ni yɛri ŋɔ maa yaa, di lee, di lee ka a yi zaɣisi bia ŋɔ maa, a tabili zuɣu a nyaaŋa. Amaa de a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ŋuna, Naawuni zuɣu, yɛlimaŋli a bi yɛli yɛlimaŋli. N tali ka yɛli ni a bi yɛli yɛlimaŋli ŋɔ maa, a mi ni Dagbaŋ kpaŋmaŋ bi tam ka yɛli, Di kul nyɛla a mirisi ma mi n-zaŋ o ti ma ni n kuli gba. O ni ti bela shɛli polo, dama a ni tooi zaŋ wahu chaŋ kuligu ni n-kuli fiɛbi o tahi, amaa a ku tooi muɣis o ni o nyu n-kom. A nyɛ ŋun ŋɔ maa yaa. Nyin gɔri ŋun ʒiya mali li ŋɔ maa. A nyɛ ŋun ŋɔ maa yaa. Ka chɛ hali man ni na tin ya la jilima gba ka yi boli ma ka n kana ŋɔ maa. N di bɛn yina yili ŋɔ. Zɔri. Dama naa sala baɣa yuli di gbaarila kanwa. Ayi, ma kanwa ma di kuli so ka mi gba. Di chaŋ di chaŋ. Zɔri di tɔɣisi yɛltɔɣa ka bi nyɔra mɔ gbaai ka a yi maa. Yi kaman fabili ŋɔ maa yi zuɣu fa. Ala bi nyɔra mɔ gbaai ka a yi na. Niriba ni ka ku yina ti tɔɣi saɣim tɔɣi shɛm maa wato kira yɛn di saɣim. A napɔŋ ka a diri bɛ a nuu. Lala ka n bɔhi maa. Tɔ yɛlimaŋli nuu ka m mali dira. Dee doo n daa yɛli maa man ʒimi ka yi nya ma ka dee ka yɛri ma yɛ so ŋɔ. A ni ŋɔ biɛɣuni n sa bɛ n yiŋa. Yi ku zaŋ bini na ti piri ma ka yi lan nya ma yi yili ŋɔ yi ni bɔhi mi ma. A mi nya ma la alaha, a ni yuya mi gba ka kana maa. Zɔri, yɛn bini niŋ gba ka tam namda yi. Ba ŋun teeŋɔ bɛ ka wahi kpɛm ŋɔ. Nyɛma a ti nyɔ firila bɔrɔ shee ŋɔ. Inshallah. N maa du gaawo. N ba maa nyɛ ŋɔ yi dii bi nya ni yɛn yɛli ti yɛn niŋ ka yɛlimaŋli maa nyɛ ŋɔ yi dii bi nya binshɛɣu din mali ma dundɔŋ maa to la n bala. Wai! Buɣim di bia ŋɔ. Nyɛma. Wai! Amaa ti yi labi bia ŋɔ. Naawuni zuɣu. Wai! N biɛla nyɛ ŋɔ a dii bi nya. Naawuni zuɣu. O ni do chimchim na ti tɔɣi ka baa n-gbuɣi maa. Ti daa mɔŋɔ. Zuɣu nɔbɛ ka buɣim ŋɔ labi nɔri ŋɔ. Ti daa mɔŋɔ. Ti daa mɔŋɔ bɛ daa naan yɛli ni dee. Ina ti ni pa ni ba. Ka nyɔ doo lan kuli bala ha. Zuɣu shini ka dum gaɣa. O yuun ka dee. O nini bɛ ka mɔ vila ni ka o yi maa ni. Gafara, gafara. Oi, na, na, yɛla yɛla, na, na, Dɔhingula, na, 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 bihiya, Ndi yɛma zaa, fua fua maa, na, na. Wa, bɔhi ŋɔ maa bi du saha. Di ku chɛmi ka yɛltɔɣa maa yi biɛhigu maa ku lɛbi lɛbi ŋɔ. Fa. Astaghfirullah, Naawuni zuɣu n yi yuunda. N biɛhila biɛhigu maa. Ai. Yɛla maa. A yɛla ni n niŋla waliwali ka a biɛhim biɛhigu je. Di tɔɣisirila. Ai. Naawuni zuɣu ma ni yuunda an ku mira an ku mira nina kpe n yaa noli gaa n yuun ni n doo mini dawuni ka bi shiri ku niŋdi bɛ niŋdi shɛli ŋɔ maa. A lee tɛhi ni wula ka di ti yɛn bahindi a mini a nyaaŋa? O, man lee ne nina yaa ka noi ka yɛri naŋgbani gaa. Nyim bi nyɛli mi. Di din nyɛ dini, di din nyɛ ka din di nyɛ dini. A yuuni ba ka bɛ zo nti kpe alaluya shɛli ka bɛ ni kpe ŋɔ maa ni di ti di n-gbe ya. Ka daa a wuhimi ni kadama di ŋuna yɛn pahiri a zuɣu ka yi maani yɛli kura. N ŋɔya, niriba mali o yɛla. A mi ni a bɛli bihi m-bala maa. Ka o chɛ ba. Ka o chɛ ba. Ka bɛ pii pii ni yoli laa maa. Ka man lee yɛn yɛli ni o yi bi yim dini bee? Ŋun bi nya ba mi. A nya ŋɔ, yino chaŋ ti taɣidi yi maa nua, ka yino mi chaŋ ti taɣidi ni bini bo o, ka yi maa nua mini bini ŋɔ, a nya ŋɔ. Ka bɛ ni tooi kpe n yili ŋɔ na. Man yɛl o mi yɛli jɛ, bɛ ni tooi kpe n yili ŋɔ na. N yɛl o mi, bihi ŋɔ ni pili ni shɛli ŋɔ. Dawuni, nyɛ ni yi ti Man n da bula. Nyɛ ni dee bi N da nolɔɣu ni da yuli, ka bɛ bola yuli. Dindali maa daa ŋmala noo maa ti yaannim maa kana n-ti a yuli ŋɔ. Ehe, to ka a nya ŋɔ di yɛn chani ŋɔ maa ka di ti yɛn bahindi wula? Domin a daa kpaŋ a maŋ bolila yuya ŋɔ maa ni bɛ gba ti yiɣisina nti tamla yi napɔŋ zuɣu. Eeh, yɛlimaŋli m-bilahi yɛra ka chɛ man yɛli m biɛlim maa n-labi yɛl o, n-labi yɛl o, bihi ŋɔ ni pili piini shɛli ŋɔ, bɛ ni ku zaɣisi puula ni chandi, ka m baŋ ya bihi ŋɔ yɛn kpɛla mɔɣu. N daa fiɛ ba yaa. Bɛ kpe mɔɣu naai, shee a. O ma je suli niŋ ma, ka m bia gba je suli niŋ ma. Wa. To di zuɣu yɛlimaŋli biɛrim ŋuna bi ku tom kpe man yili ŋɔ na, din chɛ ka n gba di paŋ bila Man ni ku gati, dee. Ka chɛ man biri pɔra, biri pɔri ni bɛ yɛn ni bɛ yɛn taɣila biɛhigu. Ka bini. Binshɛɣu bi bɛ ma ti paagi. Shikari Man kan daa gati ka bɛ ku ku dee, ka bɛ ku be duu maa ni, ka di ku me hali naanzu naani, naanzuu bela ninni, di luri nin. Mɛ bi mo, a yihi na yaa la luna. Bɛ ninni ka naanzuu yɛn lu, ka di larigi ŋmaligi di ba. Oi! M busim nim ŋɔ. M ba gomda, dee lɛbigimiya yaa n yihi li yi bihi ŋɔ maa yɛli nyɔhi maa ni, ka pani lala kpiimba ni do n-tiŋ ka daŋ gbahi ya pam ka ban zuɣu n-gari la. Tindan ka di yɛn gbaai tuuli. A nya o ka zuɣu ʒim. Di viɛri nyiŋgoli bee kuli gbaari tindani ka gbaai tindani maa ka di ti lurila nyin gba zuɣu tabili bihi ŋɔ. Lɛbigim yɛli man ŋɔ ŋuna man je ni dee di ti be kaman dee n niŋla kooshɛla. Man je ni kambɔnsi yɛli n je ni di ti ŋmɛ kooshe ka niŋda. Ni gariti ka nyɛba ka bɛ be alaluya duu maa ni nyɛ niŋdi binshɛɣu chani ŋɔ asaŋfira la ka a bi yi n-zani. N yihi ba di ni labisi yɛl kura ŋɔ ni na. Yaannim ni do tiŋ ka deei ka boliya. Bɛn do tiŋ ka boliya. N zuɣu ʒiri viɛl, zuɣu ʒiɛm di viɛri nyingoli. A mi, to pumpɔŋɔ m bila yɛn zaɣisi shɛli bala ka daŋ maa ŋma, don ku tooi ʒiya lihiri bihi ŋɔ ni bɛ bahi yoli ka bahi man gba yoli tabili. Tindan ni bɔri shɛli m bɔri li. Bihi ŋɔ yi labina bɛ ni labina, bɛ yi ku lahi labina bɛ ni labina. M pala ŋun ni deei yɛlli ŋɔ maa. Nyin ni doo, ka a fa amaŋa n-zaŋ chaŋ ti ti Aleluyanima, ka a kpuɣisila ta pahi amaŋ zuɣu. Din niŋ kamaata bala, nyin dawuni, ka a gba yiɣisi n-chaŋ ti doli deei jiŋ puhiriba maa n-kpuɣi fajima pahi amaŋ zuɣu. Yi ni su yimaŋa naanzuu bia ni be n-kɔbili ni ka ti maani tiŋgbana ŋɔ maa taali n-nyɛ li. Tɔri zaa bi yi luɣ shɛli polo, yi ma tuma m-bala. Ee Saratu! Saratu! Naŋgban chuɣinli! Wai! Din gumya pam! Din gumya pam! Damdi nimaani. A ni zaŋ bihi ŋɔ maa n-chaŋ n-kpa bɔmbɔŋɔ nti ti Aleluyanima, ka zaŋ bɔmbɔŋɔ maa mi nti ti di Alifanima, ka pa naan yɛn ni di n-di yɛli zuɣu, din niŋ kamaata m-bala. To n zilisi bihi ŋɔ maa ka n ʒim m-bala. Naanzuu bia ni nyɛ n ʒim ŋɔ maa, baɣa yuli kam ka yɛn mali muni m-bala. N yi kuli zaŋla nuu ti o ni o ku, ka o kuli gbaai nuu maa ka boli n yaba Azim yuli, o ti yɛn pahi n yab Danaazuu yuli, nuu maa yɛn giligimi bɛ ka lala. Dinzuɣu zaŋ ba bo bɛ ba shee ka ni ma ni. N zaŋ ba ni bo bɛ ba shee. N zaŋ bihi maa bo bɛ ba shee. Ŋun tooni ka n do n-dɔɣi ba. Nyin ni baŋ li. Ka a gba baŋ li. Nyin ni baŋ li. Ka a gba baŋ li. Bihi ŋɔ ku lihim bɛ zaaha nina ni. Ku lihim bihi ŋɔ zaaha nina ni. Balee ŋun ʒiya ŋɔ, bia ŋuni n-lee bi ŋmani a dundɔŋ ŋɔ ni? Naawuni ni nam ma na ka n zuɣu be n shee ni, ka n kpe a nuu ni. N ni daa kana ni n ti paagi a, a daa lee paai ma mi ni paɣitali bee a daa paai ma mi ni kɔsɔɣu? Nyin ni baŋ li. To pahi n suɣulo. N pahi suɣulo dini. Pahi n suɣulo dama a suhu maa ni yiɣisi shɛm maa, m bi baŋ di soli. A suhu maa ni yiɣisi bahi bihi maa zuɣu shɛm maa, m bi baŋ di soli, di zuɣu pahi n suɣulo. Zaŋ ba bo bɛ ba shee. Zaŋ ba bo bɛ ba shee. M mini ba ku lahi kpe yili ŋɔ. Ni m ba lahiba shɛli chira m-bala. Yaɣiya ni zaŋ ba chaŋ. Nyin mi. Nyin mi a zaŋ ba kpe luɣ shɛli polo. To di pa taali. Naa ni wuhi ma ni yɛn zaŋ ba chaŋ ti kpe shɛli. Zaŋ ba chaŋ. Naa ni wuhi ma ni yɛn zaŋ ba chaŋ ti kpe shɛli. Yiɣisimiya, dama m bi mi ni yɛn zaŋ ya chaŋ ti niŋ shɛli polo. Nanzubia, a ni nyin chaŋ ti je ti putarisi la. Nyuɣu la gbini ni naʒil la gbini nti lihi nimaani n so zaŋ deei ti lahi baɣili nimaani, ka gbaai bakki deei vari n so zaŋ vari zaŋ limsi, ka gbaai bakki vari maa ka zaŋ ti ma na, ka n ku deei chahindan deei tim la ti o, o suya maa ni o bɔrila dirigu tim a o bɛ bɛ o yaɣili ma. M ba, paɣa maa n-daa kana ti bo guli ni saŋkpaŋ yɛn bɔbi ku o, ka daa ni zaŋ o ti niŋ li, a ni chaŋ n-gbi ti lahi maa na. Ee, ti lahi maa ŋun beni yaa, bɛ gaa lɔli maa kpalim a o mi a, di zuɣu chama. Ka a ku dolisi hal gbi li na yaa. Ee, tɔ. Ba n chaŋ dabila. Tɔ. Binshɛɣu maa. Wai, ka n dundɔŋ ŋɔ ni, yi ni dolila ananuya nim maa ka yi doli ba, ka yi ni dolila deelinfanim maa ka yi doli ba. Gbaŋ bia ka o kana, Nawɔɣu bia ŋun lee sheeri Nawɔɣu, Nanjaye, Nanjaye, ye, siɣi o. Gafara, gafara. So ŋun paai o yaannim tooni m-paai o ya paɣa, o ya boo, bɛ zaa nyɛla ninvuɣ shɛb o ni paai n-jɛmdi buɣa, n-jɛmdi buɣa. Dagbaŋ kali soli zuɣu, a yi ti wum ni doo, doo nyɛla doo. Maasim maa, na yiŋ biɛligu la, naa biɛligu la, na biɛli biɛligu la, na bihiya, alaafee. N alaafee m-be gomna. Asibaasi ŋɔ ka tindaan gbaɣinli ku boli ma na ti ku yiɣisi ma zali ni o nimbila ku lahi nyɛ bihi ŋɔ yiŋa. Ni shee ka n kuli yihila bihi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka m bɔhi taali bɔ ka bɛ tum? Ni ŋun ni kul yɛli ma shɛm m-bala, ni bɛ ni chaŋ ti kpe kpɛri shɛli maa, ni ŋun bi mi ba, ni ka ŋun bihi m-bala, ni sheeja bihi m-bala. M mi bi dɔni so tooni dɔni n-dɔɣi ba. A tooni ka n dɔni dɔɣi ba. Ka a tɛri ni sheeja bihi n-nyɛ ba ŋɔ, bihi ŋɔ n-shiri kul yi sambani ni, a ŋɔ bɛ yi tu ba sheeja yaɣa, n yɛn zaŋ ba kpa. Din ka yɛn kana ti yɛla yaa, ka a lee gbaag o gbali ni ti ma, dama o ni puli ma zali shɛli maa, m bi lan mi ni yɛn zaŋ n zuɣu ŋme m-bɔɣi shɛli polo. Ka bihi ŋɔ zuɣu ka a lee bɔhiri ŋɔ bee tindaan gbaɣinli zuɣu ka a bɔhiri ŋɔ? Ɛɛ, nyamiya, a ni nya o ni yɛli shɛli maa, din ka n gba dola. Oi! Bihi ŋɔ maa n gba pun zilisi ba mi, ka zuŋɔ ka n zilisi ba. Bɛ ni dɔɣi ti niŋ yɛl shɛli ni, di ni ka ti be. O ku tooi yɛli yɛlli ka n yiɣisi li, chɛɣu n-yɛla ka a wum. Naanzuu bia ni be nyɛ ti dahalali ŋɔ, so n-lan yɛli yaa, ka a chaŋ dɔɣi a sheeje bihi gari ti bihi ni, ka ma lan n-zaŋ o niŋ bɛ bihi ni. O lan bihi maa ban lan ka ti daŋ ŋɔ ni zuŋɔ, bɛ lan ka ti daŋ ŋɔ ni biɛɣu ni. A ni baŋ bɛ ba ni nyɛ so, nyin baŋ. Sheeje bihi n-nyɛ ba, sheeje bil nyabu. Nyɛ nyin nindoo, ka a yɛn ni a yuli booni. N yuli n-kpalim booni Emmanuel. Mali bulana, bulana ka daa zaŋ boli n yoba. Mali bulana nolɔɣu na. M ba pira, Naawuni soli zuɣu, Naawuni soli zuɣu ka n doli maa. Yisifu ŋun yɛ kuli ka mali bulana mini nolɔɣu na. Mali ka zaŋ boli ŋmani ti ka boli a ŋɔ. A nya a dɔɣi shije Ayo, Kabula ya ba kai man. Naawuni shuɣu, Naawuni shuɣu. Aba soma n sa kana. N ʒini halli kaman ti deei n bɔhi yɛn bia ni a chaŋla puuni ni o zaŋ sa yuugi a puu maa ni. Zuŋɔ ya daŋ kandila. A yi daŋ kandila ya ni tooi deei n ŋɔ yomyom ka a daŋ labi. A ku mahimi pam ni ku kana gbaai niŋ niŋ. Ni jira kun kura yom. O tɛha ni o kuna ka chɛ o na bi kuna ka To ya ka a mi bɔra bia kuli niŋ ka bi boola dee mangari bia saha shɛli maa ka a niŋ ka a chɛla dee lɔɣili la ka a dolila zuŋɔ ŋma m mali chili pam. A niŋla binshaɣu yaa ka di muɣisiri Yaɣa ni yaa yaɣa ni ni yuuma shɛm bi mi ni n daha. A ku di yim di wumda mi. Di ku wumma zuŋɔ nyɛ muhili. Nyama tama daa nyɛla dee moro so kɔhiri dee o mondi o tima shɛli ni yuŋ yi paai ka tuma tum. N daa bolom na ni n ti dali ka o ni di naaya. Daa ŋun sa chaŋ ni dali mali na. N doba o la ila. Ba a yɛ kpɛri cewa n zo ya n saha a nyɛ ka di ka ti zaa bukata ka di mali n yaa n laɣasi konsi bihi dini naa di zuɣu kuyili maa a mi ka n ŋɔ ta saha kuyili di di yuunimi ka naan chaŋ To a mi yɛn ni chaŋ ti yuli yuli shɛli taa ŋɔ maa na, man dii chaŋ ti yuli li, napɔŋ yi beni ni chaŋ a baŋ. Ka mi jila lee mi ŋuna bɛ o? To, to. Sorry. A kpaŋ a maŋ pam. Yaa a kpaŋ a maŋ pam. Ya niri ku vili ni viliŋga. Ninsi n-ka lihim o nti yili yila. Ka ni pa baŋ o. Kpahim ma ka di yuui. O yɛn ni deei ni ni mali kuyili, o na bi yɛli bɛ o. Ya ti shee palua, a bɔri yoli a nya yoli. A bɛ bo, di zuɣu chɛ ma a chaŋ nyin nyaɣimi no so ka chaŋ. Pilisi naa kom m-bɔŋɔ. M bɔri ni yi zani la n nyaaŋa. Ka n tum tuma ŋɔ ka kpeen kura ka yi zani n nyaaŋa. Zuŋɔ di mi muɣisi ma ka m bɔri ni n zani kpe ŋɔ ka puliya n bukaata yi ti mali ni zaŋ nɔpiɛlli n-yo ya samli. To maa a gbaari a gbaari a gbaari maliŋ maa viɛnyɛliŋga bɛ o zaŋ a zaɣa niŋ di puuni. Ba, to an darigi bia. Yemo liiga maa, ba fo liiga maa. Yemo liiga maa. Chɛma zaŋ bin to kom na. Zaŋ bin to kom na. Kpoŋo, kpoŋo zuɣusaa. Kpoŋo, kpoŋo zuɣusaa. Zaŋ o sɔŋ ka kpe za ti kuhi ŋɔ na. Di ka yɛltɔɣa shɛli, yɛltɔɣa shɛli ka n chɛliya ka yi suhu doya. Ŋɔ ŋuna ka yɛltɔɣa shɛli n-bala. Zaŋ na. Jamila! Jamila! Ismail Sishin. Ya hajjana. To. Sasishin na, sasishin na. Jamila. Eh. Manyi nyede. In yaba dan paɣa biyo. To ande an dɔɣiri ka di bi zahandi maa. Baɣa yuli malibu m-beni. Lala baɣa yuli ŋɔ maa ka pa ni malila baɣa yuli maa. Yi kuli yɛn dɔɣirila bihi maa m-mali piri tiŋgbani ni. Di zuɣu kulima a yi nya saha nyin kana ka boli a yidana maa ka n wuhi maliŋ maa ka yi mali li a wumya bɛ o zaŋ a bia kuli. Farigu yɔbu yɛla. Matiu suurili 40 karim bindi n-gbaai karim 15 hali ni karim 42 ni Luk suurili 40 bindi n-gbaai karim 40 zaŋ hali ni karim 45. To, suhu ŋɔ ku tooi ti Farasiinim yɛla ka yili suŋ bi lu kpe. N Duuma, nyini n-tim Yisa na, Yisa yi gari shɛli, neesim noli, neesim yɛli. Yisa yi gari shɛli, neesim yɛli, neesim noli. N Duuma, nyini n-tim Yisa, Yisa yi gari shɛli, neesim yɛli, neesim noli. Hallelujah! N Duuma, nyini n-tim Yisa na, Yisa yi gari shɛli, neesim noli. Yisa yi gari shɛli, neesim noli. Neesim noli. Yisa yi gari shɛli, neesim noli. Neesim yɛli. N Duuma, nyini n-tim Yisa na, neesim yɛli, neesim noli. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ka yiŋ be o la? Na, pastor. Na. Gafara, ʒini ma baba. Ma ti gbihiya. Eh, gombe. To. Eh, mba pastor. Ni kana maa alaafee. Ti a zuŋɔ ku paai bakɔi muni kuba. Ka m baa ku poti ni o nimbili kubila nyɛri ma. Ni dolsi shɛli ŋɔ maa zuɣu ka o ku poti ni o nimbili kubila nyɛri ma ka yihiri ma o bihi ni. Hali di zuɣu ka o ku karimla o yiŋ zaa. N lan ka m baa ya, n ŋabi yiŋ ka n chaŋ ti beni. Ka o ku ni ku dolsi shɛli maa zuɣu ka m baa ku ya ni o nimbili nyɛri ma ka yihi ma o bihi ni. Hali n ti zoli so n ku doli nyaanga o mo gba chaŋ ti ya ni o kpela musulin to ŋɔ maa ti mini o birigim maa ka o yihi o gba. Nimaani, o gba o yihi o gba yili maa ni. Ka n di lee kana ti paagi ya, ka ti chaŋ ti tim sandaani, ka a ti tim sandaani ka n nya nyaa din mali ka n lan labi m ba yiŋ maa ni. Praise the Lord. Hallelujah! Dimbɔŋɔ ŋɔ tab mi niŋ ti Duuma Yisa Mashia ʒiɛmani ni. Dolisi ku ni daa dolisi ka shɛba yɛli ni lala bihi maa bɛ ku lahi deei ba shɛm. Lala niŋsim maa mi daa kanami nti zani ni dimbɔŋɔ ŋɔ gba ti kana ka ti zaŋ li ŋmahim li ka tooi kpe di ni m-bo maligi ti li. To dinzuɣu o ni di kari ŋumbala maa, man ŋun birigim maa, ti ku o ni lan kari a mi ŋɔ. To dinzuɣu di bi niŋ bɔzuɣu yaa, shii kasi yiko ni ti ni chaŋ ti bo maligi ti li. Maa wumiya. O Yisa Masia yiko be a niŋgbuŋ ni. Hallelujah. Ti chama. Ma mali n Duuma, m bi zɔri sonya, m bi zɔri gɔŋli. Ma mali n Naawuni, m bi zɔri sonya, m bi zɔri gɔŋli. Ma mali n Naawuni, m bi zɔri sonya, m bi zɔri sonya. Ma mali n Duuma, m bi zɔri sonya, m bi zɔri Naawuni. Ma mali n Naawuni, m bi zɔri sonya, m bi zɔri soka. Ma mali n Naawuni, m bi zɔri sonya, m bi zɔri soka. Ma mali n Naawuni, m bi zɔri sonya, m bi zɔri soka. Hallelujah, Isa lamna mai masu piɛlli. Hallelujah, Isa lamna mai masu piɛlli. Isa yɛn ti kana o zalo niriba chaŋ. Karnai, karnai, karnai. Hallelujah, Isa lamna mai masu piɛlli. Isa lamna mai masu piɛlli. Isa yɛn ti kana o zalo niriba chaŋ. Karnai, karnai, karnai. Hallelujah. Isa lamna mai masu piɛlli. Hallelujah. Isa lamna mai masu piɛlli. Isa yɛn ti kana o zalo niriba chaŋ. Karnai, karnai, karnai. Hallelujah. Isa lamna mai masu piɛlli. Hallelujah. Isa lamna mai masu piɛlli. Isa yɛn ti kana o zalo niriba chaŋ. Karnai, karnai, karnai. Hallelujah. Isa lamna mai masu piɛlli. Hosiana. Isa lamna mai masu piɛlli. Isa yɛn ti kana o zalo niriba chaŋ. Karnai, karnai, karnai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Naawuni deei suhigu m ba. Na, yiŋ be wula? Na, dasiba. Na, na. Alaafee. Nindoo. M ba, Naawuni deei suhigu. O yuli m-pa booni Emmanuel. Emmanuel gbunni nyɛmi Dagbanli ni Naawuni be ti sani. Din tahi ti na nyɛmi karimbi libiga ŋɔ ni zaligu wuhiya zaŋ yi a sani na ni a bi lahi deeri o m-pirinla o yi so shɛli din ne kasi zuɣu. To, ka o kana ti paai ma, ka n yɛli ti gba kana ti paaga. Domi a yi kana ti lihi Naawuni kundi ni, bia ba zalikpana zaŋ kana bia zuɣu. Di wuhiri tiri kadam di bia doli o ba noli ka o ba niŋ o ni bɔri shɛm zaŋ ti o. Ni bia miri ka o birigi o ba, o birigim o ba saha shɛli o ba ni ti yɛn vooi n-kpe din be shee. To di wuhiya ni o fuumi o maŋ labi m-bala. To o mi ni kana ti doli so shɛli ŋɔ maa di pala din be. Hali nyin gba ni ʒiya ŋɔ saha kanna ka ti ni vɔa n-kpɛhi di puuni. Oi, n vo ŋuni, n vo mani. Ni bɔri ni n zaŋ lahibali shɛli zaŋ ti a. Ŋun nini doya ka ŋun dɔɣi o maŋa. Emmanuel. Man dɔɣi ka ti o yuli nini doo. O siɣilan yuli m-bala maa. Ti ba mi ba yuli ka n zaŋ ti o maa. Yi nyɛ tiŋgbana ŋɔ maa malibu yaa. Bɛ dɔɣila ti yaannim niŋ tiŋgbana maa malibu puuni. Ka ti banim yiɣisina m-mali tiŋgbana maa ka zali ti. Ka dawuliya lee chaŋ wula ka man ŋɔ dɔɣi bia n yuli ŋɔ ni ka bia maa ti yɛn ni o ku deei o ku mali tiŋgbana. Ti nyin deei nyin pasita maa bɔri o mi zaŋ o leegi a dapala n yihi o n bihi ni zuŋɔ n yihi o n bihi ni biɛɣu ni. Praise the Lord. Hallelujah. M ba, n puhiya ka paɣa ni a ni yɛli ni n zaŋ mo maa. Anabi Yisa ka a yɛli ni o zaŋ mo maa pa mani domi ni tandi yi labi tandi ni di kulila di yiŋ maa. Kashi yi labi kasi ni di kulila di yiŋ maa na. A mi ni yɛli di tiŋgbana malibu la, n di yɛn bɔhimi m ba. Daliri din lee chɛ ka goli yi ti vali wuntaŋa bee bɛ soya yi ti chaŋ chirigi taba ka bɛ ŋme guŋgona ni o zaŋ o bahi maa. Din daa pun bela ti yaannim ni, ti yaannim niŋ li ka zaŋ zali ti. M-bom faa, to dimbɔŋɔ wuhiri ti mi ŋmahinli ni barigibu yi ti yɛn barigi, guŋgona tuya ni di yina n-ŋme m-boli di lan maa labisi soli zuɣu na. To di soli zuɣu ka ti yina n-ŋme n-labisi ti bia ŋɔ maa na, ŋuni n-nyɛ Imanuɛl. To dinzuɣu n di yɛn suhimi ka yɛla ni ti ni niŋ suhupiɛlli pam ni a ni yɛli ni o labi ti sani ŋɔ maa na, domi o labbu maa na bi wuhimi ni a ni lahi labi so o ni daa yi shɛli polo na n-yɛrila a tooni. To dinzuɣu ti puhiya ka paɣi. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Ba, shi kasi biya Pasita! Shi kasi biya zuɣu. Hey, nyin pasita! Hey, nyin pasita! Man ka a kpɛhi nini. N yɛla la yɛlimaŋli. Man ka a kpɛhi nini. Ŋun ka kpɛhiri nini. Man ka a kpɛhiri nini. M ba. Wai. Chaŋ kana. Nimaani ka n niŋ nyɛmnyɛm ka n baai kula ya ka n kula ya polo saɣana yɛn kum tuhi di bela waayo man naan kulli kumba ye ye kum la ba balan ka yɛŋɔ kumba ye. N kuli tɔɣi bihi ka bihi ŋɔ ti bɔri ni yi wuhi ma ni de yi malila yi soli ka chɛ n soli. Ai! Ka so yi ma tuma bala, o ni zaŋ ya m-bo yi pa shee, dama di di nyɛla dahinli ni nyɛ ya tiŋgbana ŋɔ maa ni mali nini ŋɔ maa, yi gba naan pahi ka ti maani tiŋgbana ŋɔ maa. Anti. Na. Mbara masharatu. O yim na kpaŋ fa mi baajira ko cha. Mbe sharatu. Mbe sharatu. Mbe sharatu. Abe ta so mi wo. Yo. Ma waa bi bia daadala n daa bi zaŋ laɣa tooi o da dee bia maa namda mali maa n tiɛha ka o bi nya o yɛn labi maa ka o yɛn niŋ kana ti Koro daa bi nya. N naan maa gba. Ka gba kam ʒiya. Shinkafa maa biɛmi. Mira. Ka shɛra ti bɛ? Bi so n kana ni dɔhini wula ni o kana ti boli o, n tiɛha ni ka o chaŋ maa. Ni dɔhini wula na? O chaŋ maa. O! To, ni chaŋ ti li. N mi o ni chaŋ nimaani binshɛɣu zuɣu, n ku chɛ o. Ka ka yaa dɔndali la. Ma bia maa kpɛma la yɛli. Ma ku yila yɔɣu ni kpɛ shinshɛɣu ni. N ku wumla dee n yidambili maa paɣa maa ka o fooni ma Ʒɛnaba. Kaman yina ka dee bia maa ti kpɛna ni o ba dɔhim ka o ʒiya. Oi! N yi chɛ ma n kanna ka o bia maa naɣ bɔhi ma ni ŋuni booni ma. Man zaŋ ŋma ʒili bee daa ka n daa tali. A mi o wumya bee? Ai, da ŋuna ŋɔ, ai, bɔri wum ŋuna ŋuna n-kula m-bɔri. Oi, n suhu saɣimya. O bi wum, o bi wum. Ka zaŋ ŋuna. Ai. A man daa yaa dee m bɔrila shinkahi paɣiri Kongo pali. Ai. Bɛ a na bi chaai shinkahi. Biɛɣuni ka bɛ say zaŋ li tam. Laa. Ma bɛ yɛndimi. Awiya. A nyɛ di dee nyaɣa shɛm bɛ. Ai, ma yɛŋɔ bihi kuma ni wali mandar wali mandar. Ashe o ya jɛni. Ashe wali mandar gbɛ liriga gbali Naawuni tirigi. Ma ni ko n baŋ ni konkoba bɛ bini maa ni. N doo maa ŋuna Naawuni maa nyɛla li biɛɣu. N Nyɛma ŋun ŋɔ kuli domi. Ai, o ya dili. A mi de. Lemu lemu lemu. Ŋun kuli domi hali a ti tiba o kuli domi. Dan shura ti tiba la yɛli. O jaami. Ni yi niŋda shɛm maa mama n tammi ka zaŋ maɣasi niŋ ka o kuli kuhi chiri. Naawuni kuli daa yi sola tiŋ. Niriba pam ban kuhi ma ya ni ninkurigu. Ashe ninkurukuru. O ninkurukuru. A ninkurukuru. O zaŋ daa yi tiba yɛli. O daa bahi tima gba dama n kpee maa daa na bɛni ka n kpee maa wuhi kpɛna ni boli ba mi ai n tiɛha zahim. Zimba yo, tinchibili yo, yɛlisayi yo, tinvurigu yo, zomna ti deema, zomna ti deema, hoo. Yɛligu maa niŋla siɣili duri maa ni n-yɛli, M ba bi pa nyɛla baaŋa, m ma mi pa baaŋa. Kuyala, ŋɔ maa ni yɛn daa ŋɔ maa ninsal kam lan ka alaafee. Yuŋa n sa ku kɔhim la hal ka biɛɣu ŋɔ ti be. Laa ka paɣa ŋɔ duu ŋɔ laa sa ku lan nyɛ bia maa gba kuhi maa kuli ba. To pɔhim maa yi pa pɔhim maa n-kuli daadam ŋɔ ka naba ayi laa zaa ŋɔ lan ka alaafee. Ti niŋ saha gba nti ʒi ti shɛba gari. Bɔi di ku saɣi di ku di ku niŋ. Gafara. M ba gomna gafara. Karima. Wai, m ba pira. Na, marhaba. Ku ʒini kpe ŋɔ maa. Na, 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 paɣaba maa, na, na, daba ayi, na. Alaafee. Tɔ, alaafee ka pa alaafee. Yɛlimaŋli Dagbaŋ kpaŋ maa n-yɛli ni lirigi o yi lira, a marafa ni nyɛ shɛli din ka a ŋmɛra. Yɛlimaŋli, dɔhini wulana o kpɛma a wɔbiya biɛɣu ni. Yɛlimaŋli, dɔhini wulana n zahimbu puuni ni n kpahimbu puuni o laɣiri m paɣa ŋɔ. Yɛtɔɣa bɔ ka ti yɛli shɛm maa? Yɛlimaŋli, yuyum buta ka n nya o mini o. M mi ni nya ba nyɛri shɛli ŋɔ maa, di zuɣu ka n yɛli ni kpahimi maa. Yɛlimaŋli m paɣa maa mi, yɛlimaŋli n di o wahala pam. M paɣa maa kɔbili ni ka n daa karim walijira ŋɔ. O mini walijira ŋɔ daa zabi kuli la m paɣa ŋɔ, ka o mini walijira ŋɔ zabi bɛ ni zabi ka m mali li mali je, ka o ti yɛli ma ni di pala n karila walijira ŋɔ maa, yɛlimaŋli o ku beni. Ka n kari walijira ŋɔ maa, ka walijira ŋɔ kuli ti yɛli o yiŋnima, ka bɛ kana sandaani n-daa kani ka bɛ niŋ niŋ ma, ka n yɛli ya n ku di. Ka n zo ŋɔ ti lan laɣiri o. Yɛlimaŋli mi ni ʒiya ŋɔ maa, ŋun ka kɔbo o laɣi yihi o, ŋun ka kɔbo di ni lan bo paɣi. Hal shiiri, yɛlimaŋli o laɣi yihi o ŋɔ n-naɣi n-ʒila lala. To din bi muɣisi ma pam nyɛla yɛlimaŋli wahu ni tabiri ka binyɛri ŋɔ maa, yɛlimaŋli buŋ ŋɔ yi ti tabigi. A nya ŋɔ, buŋ yuli ku yi polo. To di zuɣu ka n zaŋ li na ni n ti mali a saawara. A nyɛ yaamba gomna, o yɛtɔɣa maa di niŋ o cheewa pam. Di zuɣu ti lihim di ninni, di nambɔɣu maa yaɣiya. Wa yɛtɔɣili maa niŋ kpiɔŋ ka chɛ o yɛtɔɣa a ni yɛli li shɛm maa, m bi tɛhi ni lala lan tooi niŋ ti zaa maŋ ŋɔ. To a mi ni yɛli maa, n ku tooi saɣi li iin, m mi ku tooi saɣi li iihi. Shee n-kuli nyɛla dɔhini wulana. M bɔh o yɛtɔɣ shɛli din be o mini a paɣa sunsuuni. Di nyɛla o laɣiri o mi ka nir lee yɛl o ka o yi o yɛla, amaa o ku tooi liɣi o la. Nir ni o bini, a ku tooi yɛli ni iin, iihi. Ka chɛ naa yɛn mina chɛma, amaa ninsal bi su o suhi, suhu ka kɔbili, ti ti chaŋ ka ti niŋ ti ni bi bɔri shɛli. Di zuɣu yaa, man ni bo o shee m-buhi o di nyɛ shɛlikam yaa, ka nir lee yɛl o din tu ni o ka chɛ pumpɔŋɔ ŋun lan bɔri so paɣa. M ba Gomda, yɛlimaŋli ni dihi tabili shɛm maa, di tu ni m beni. Man dee yi bi beni ka a chaŋ, o ni yɛli nyaŋa. Ka daa ti tin chɛli la zaa o ni be ti dee. Man n-kul dolila a yi mali saha. Saha shɛli kam ka nyin dee nyɛ saha ni tooi pahi ka ti chaŋ. Di bi niŋ bɔzuɣu, ti yɛn chaŋla suuna yili mini kuya yɛn chaŋla suuna yili ku ʒi sambani ni ti ni kana ti paagi ka ti lee chaŋ bo o shee yaa ka yɛtɔɣa maa nyɛ doo. Di niŋ ma yɛli, di niŋ ma muɣisigu pam. Yɛlimaŋli. Di niŋ ma muɣisigu. Di zuɣu pahi suɣulo yaa. M bi zaɣisi chandi maa ŋɔ, m bi zaɣisi li. Kuya, ti ni ku be zaamani shɛli ŋɔ ka yi na yɛn bo paɣa gaŋ laa ka a chaŋ ti ba yɛli ka a yɛn bɔri ta. Ba di nyɛla ŋuni la laɣiri so paɣa. Ti lahi di saha. Ba, a chaŋ ti deei nti chɛ ma mɔri na, ka a chaŋ nti chɛ gbanʒiŋmɔɣu n-gabi ma daʒee mam ni. A nya ŋɔ, to zuŋɔ a mi ku tooi yɛli, zuŋɔ bihi ŋɔ, wula ka a yɛn zaŋ deei daʒee mam n-chaŋ gabi ma deei gbanʒiŋmɔɣu ni? To di pa taali, man ŋuna. Mɔɣu kam mi ka man mi ŋun ŋuna yi zaŋ li na, yi mi ni yɛn pamli mi lan labi pamli pahi. Naɣila yilli m-bi siɣina. Dai! A dee kuli to n yilli bahi to di naam maa. Ka di mali bo? Tiina puhila o kpariba, Tiina puhila o kpariba, o ʒini binshɛɣu bɛ kuligu ni. Tiina puhila o kpariba, Tiina puhila o kpariba, o ʒini binshɛɣu bɛ kuligu ni. O ti ti dai dai ti dai dai ti dai, o ti ti dai. Tiina puhila o kpariba, Tiina puhila o kpariba, o ʒini binshɛɣu bɛ kuligu ni. Tiina puhila o kpariba, o ʒini binshɛɣu bɛ kuligu ni. O ti ti dai dai ti dai dai ti dai. O ti ti dai. Kuya ka doo yuli Kumbɔrigi. Doo nyɛla ninvuɣ so ŋun doni o nudirigu bɔɣu zuɣu ka nuzaa ŋɔ na gbubi takɔbi zuɣusaa n-tuuri tɔbu. O nyɛla ninvuɣ so ŋun doni nudirigu bɔɣu zuɣu ka nuzaa ŋɔ wuɣi o bɔɣu ni ŋun baŋ ni o bia ka o kana na wɔɣ o bia ŋun lee sheeri na wɔɣ o. Nanjaaye! Nanjaaye! A ni daa yɛli li maa, m bi deei, m bi zaɣisi li. Tɔ amaa shee ti kul paami ti wum o ni deei. O ti ti dai dai ti dai dai ti dai o ti ti dai o ti ti dai o ti ti dai o ti ti dai tina pulo pari gafara oi n ba gomda toi mushimilla imaraba imaraba oi dohin wula tuma ŋɔ ti kul zaŋ ti maŋ ti kpeya Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu. M ba Adam yiɣisi ni kpe. Naa. Naa. Jɛlinsi maa. Naa. Wai, ni ti wuntɔɣu. Naa, wai, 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 wuntɔɣu maa ŋun yaɣimi. Naa. Nyin kpaŋ a maŋ gba, man mɔri maa na bi kuna. Ai. Bihi maa kuli puhi ba tuma ka bo mɔbu ka bɛ ti gaba la. Ai, dini ka n ku ʒiya fabindi maa, di pam bi tom, di ku gɔri kabisirimi. A mi mɔri ŋɔ dee, di je gabbu gabbu. Ya ŋɔya, ya ŋɔya, a mi gba vinnyaɣili kuli bela la, a ni niŋ di tu ni kom mira ka a niŋdi mahigiri li. Ai. Kabisibu maa naan lee baligi. Bihi maa yɛn nyu kom ka kpuɣi dee pipii maa kpe, ka che pipii din kuli ʒɛmi ka yɔɣibu mɔ yɔɣira. To amaa di na maha. Eh, di na maha. Alaafee ŋuna. Alaafee. To. Eh, to, di kuli niŋla ka niŋla yaa. To. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni damdibu ŋmani nyɛbu. N yɛbi Adam kana. To o yɛtɔɣa maa n ku tooi zaɣisi li mi ku tooi deei li. O daa pun kana ti yɛli ma li. To o ni daa yɛli ma li, n daa bi kpaŋsi li ka o labina ni nimmoo n-nyɛ li. To di mi nyɛ nimmoo yɛlimaŋli a bi mali. Dama ti ni ʒi shɛli ŋɔ maa di bi tu ni ti laɣim ʒiya ka lahi zo tab nyaaŋa. A chihi ma. Lala n-nyɛ li. Ni ka n zo o nyaaŋa? Bee dini nyɛ dini? A, to ka o ni yɛli shɛtɔɣ shɛli maa nyaanzubo be di puuni ni a niŋdila o paɣ kore. O zilisami ni a niŋdi o paɣ kore. Mani? Man yɛli dɔhini wula a ni ʒiya ŋɔ ku saɣi niŋ lala. Ni yimyim buyi ka o nya a min o, hal ka a timdi bihi na o yiŋ dundɔŋ ni ka bɛ ti boon o. Ka a mi ni doo yi lala m-bala. Hal yɛtɔɣ shɛli yi be a min o sunsuuni di tumi ni O yi daa ŋɔ mi. Ka n tim bɛ ti boli di wami ni m bɔrila o paɣa. Ka bɔn bɛ a mini o sunsuuni, doo yi lahi bala ka a mini o mali yɛltɔɣa bɔn bɛ. N zo Adam, N zo Adam. Ei, ʒinima, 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 ʒinima. N zo Adam taapooli. Ʒinima, mani yɛra maa ka ŋun yɛra o, a nya ka o yaagi o noli, ʒinima. A'a, n ni bɔri ni yi baŋ shɛm yaa, n ni bɔri ni o baŋ shɛm, man ŋuni n-zaŋ a na, ka m bɔri ni o baŋ n zo Adam taapooli. N la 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 n daa ti tari ma, di bee di zilisiri ma, di pari ma daɣiri. Man ŋɔ ka man yɛn bɔri o paɣa. Bahi suɣuri, o ni yɛli maa, mani zuɣu ka ti kana maa, ninkura zabili so mini ka yaa ka mali tim. Di zuɣu ni yɛli a maa laa maŋa. Di ka di chɛ ka di chaŋ ka ŋɔ zuɣu yɛltɔɣa kaman yɛ bi bɔri maa. N yɛla yɛltɔɣa ŋɔ a zihim li, a ni kana a ni yɛli yɛltɔɣa, ninkura yɛltɔɣa bi tu ni di yi polo ni. Dini ka a ti chɛ ka o suhu yiɣisi ŋɔ? A yɛlimaŋli nyɛ dini? Kara man kpim ka nyɛ ne bɛ yɛra man kpim ka a ne. Kpim ka n ne. Ka a ku ʒi ŋɔ ku galisi ku pɔri ka galisi ŋɔ zaa ka n ti ku nyɛla ŋun kɔŋko ŋmali. Ai, ka ŋɔ ya, kara. A nyɛ o gba ni yɛli shɛm ŋɔ maa ka a ko nyɛ doo yaŋɔ ka bɔni ka o bi yɛli ni zaɣili o ni bi yɛli ni ŋun bɔri. Hali ban daa bi sɔɣi ka ya, ya ku duli bihi yɛra yɛra, yaa n bɔri shɛli din ka a ye. Ai. N daa bi yɛra lala. A jɛma ba din ni mali zaɣa maa kaman a kala n zalisi. Din bɔŋɔ nyɛ din ka a yi a yi gbaai ʒiri N ka n zalisi n lula koduɣu ni. N yɛlimi yaa, miri ka a pari ma lahili lala ka n yɛra maa. Hali ka ti ka bi zɔri dabiɛm ka kanna yiŋa ni a ti ŋma ʒiri mani zaŋ o na. Man lahili kɔbu n ku bala di tumi ni n pa o lahili. Pahiya so. A nyirigi pushi. Ni nɔri ni di zuɣu n naan to a gbaŋ ŋɔ luhi a ka Tomma, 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 ŋmɛmma. Wulana. Ya ŋmɛm, ŋmɛm ka ti ŋmɛ. Wulana. Ŋmɛm, ŋmɛm ka ti ŋmɛ. Kai. Chɛliya. Kai. Chɛliya. Kai. Kai. Chɛliya, chɛliya. Shakuba. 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 Zuma. Zuma. Wai. Bagwada. Yalmaka. Hey, cha. Chima. A to ka ti ma. Ndir ma yo ti ma she fama. Yam she ye to. Hey, cha. Di yɛlɛ shɛli a yi ŋɔ baa ŋɔ ŋɔ ka a gbari ti chɛma. Wai, a to ŋma shiri ŋɔ. Chɛli Wula bi mali. Hey, cha. Baa ye fom bi baa ka a gbari nya di pa taai. Wula bi mali. Chɛli n gari ko man pun yɛli o A yɛltɔɣa. pa tila ŋma shiri ŋɔ fama. Ni ŋmɛmi ta dama. A bi mali ti chɛma. Chama. Zaŋmi yi ŋɔ zaa paɣaba maa. Man ninkuri ŋɔ kana ka a ti vari ma, ma ka ŋun ka a fa maa. A bi mali. Di yɛ nyina an diɛli. Ka a ni yɛli ni a chɛli maa, a di bi chɛra. Zaŋma ye ŋɔ lana zaŋma. Yawa bi mali. Ma din ka yɛ Ninkura vari ma din yɛ shɛm. Ninkura bi vari. Dagbaŋ kpaŋ la ŋɔ bɛ dini an ti nya. A bi mali. Di shiri nyɛla ŋun ŋɔ bɛ dini yɛlimaŋli maa ni wali. Yɛlimaŋli di bi niŋ ma nyaɣisim. Tɔ. Niŋ bom. Ai. N tɛha bi mi ni kaman de a nuu pa n zuɣu ka n niŋdi n ŋɔ. O bi mi. Ku kpahila jiligu ŋɔ. Kpahi jiligu. To n yɛn taala tim yaa. Tɔ. Ni taara tim. Ti ma moli ai man laɣisila muha bɛn sheeni zaa a daa ti ma moli shɛli. Di naaya. To shɛli bɛni n daa ku yomi ti n chaɣibu kurili. N tooi bɛla niŋ de bini ŋɔ ni. Ni yaa kura nyin ti mali. A ku tooli yaa. N niŋ yuɣuri koko ni. Ka koko yi kani yaa. Ka ku teegi a zilli ŋɔ. N yɛli. Ha wumya. Ka di chaŋ ti lu waɣirili. Sanchibiga. Sanchibiga. Ti ma bi yɛli ka A kula ʒimi yaa. Ka ku yirina. Ti ma bi yɛli ka dee n dama. Ti ma bi yɛli ka dee. Wai. Ti kana ti oi o ku niŋdi kpiri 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 ka n wuhi tiŋgbani ni. Oi n ka shɛli maa ŋuna oi ninkura ayi so yi ka yaa o mali tim. To deemi ŋɔ. Di dii bi dee. Di dii bi niŋdi pam. A ku niŋ. A ku niŋ jɛla. Mɔɣu bi jɛli. Sanchibiga. Di salima n bala. Sanchibiga. Sanchibiga. Wato n kuli sabi ka chibiri o. Yɛlima sanchibiga. A ka yi bin garanti. Ni sanchibiga. A sanchibiga. Aya. A kuli zɔri a chibiri ma gala. Ma di maani yili. Sanchibiga. E di maani yili. Sanchibiga. Di maani yili. Sanchibiga. Di maani yili. Kulum buɣum. Gafara. Marhaba. Paligu maa bini zaŋ de paligu maa kuli tirigu ti shɛli maa din ka a piɛbi maa yɔɣɔ ka nyɛ bi gari ŋɔ polo na. Ya timsim la ka yi maa na. Oho. Ni chaŋ maa ni di viɛli zaa. N bɔ. Ni ka a tɛhiri shɛm maa n bala. N to. Zuŋɔ mi bɛ a wum ma. O zama zuo ni maa yɔ. Zama tuma ban yaɣi ma. Dama jɛrigo fulani ŋɔ ŋuna. Biɛɣu yi neegi shɛba bi piɛla foli n buɣi. Yɛlimaŋli dee n kpɛm bɛ a ni. Di naɣ biɛni nyɛla yɛlimaŋli ti bi ŋmani ya ŋɔ nima. Ni paani ka bi ti bahi ni maŋmaŋ kana. Ni kama mi ti yi ŋɔ mali nachimba. Ka n di kuli lahi kpam ni a tim mi mani hali. Yɛltɔɣa bɔya bala. N yɛla yɛlli ŋɔ ka bin yɛla ka a zaŋ ba bi daa faani nyɛ dini. Ŋun bi dɔɣi bi so a. Naanzu bia ŋuni n-nyɛ ti bia amaa bɛ niriba ayi maa bɛ niriba ayi maa bɛ pala bɛ ni be yili ŋɔ domin bɛ niriba ayi maa bɛ zaɣisiya ni bɛ ku deei bɛ ku pa ka ti mali tiŋgbana ŋɔ. To zuŋɔ ŋɔ n-zoya n-zaniya biɛri shɛli bɛ ni be ŋɔ maa bɛ yi zaŋ li zaŋ kpi bɛ ni paai ti yaannim tooni. Di yila a sani. A ni daa kuya ni bɛ chɛma ka paɣ ŋun kpariba be ka bumbuɣiri ŋɔ ka o zaŋ ba na n-daa bumi kari ba. Bɛ daa ku chaŋ maa di di naam maa ŋun bi dɔɣi bi ti kpi bi daarila yili m-bahir o zuɣu. Salamu alaikum. Ka n yɛli ka ma mi fitina ka bɔn taa maa. Chan ʒini m ba biri luɣili. Bɛ ni maa m-bala maa. Garima ŋɔ polo bɛ daa ʒinila naba polo bee a garitila zuɣusaa nyɛ kpɛm ni mani. Garima. A ŋɔ ban bɔŋɔ Dagbaŋ bi bala. To. Na. Salatu ala nabi kiram. Nyamiya man mi ni man yiŋ dundɔŋ ni ŋɔ ni ŋɔ ku tooi niŋ. Alhamdulillah rabbil Man mi ni man yiŋ dundɔŋ ni Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya Yɛltɔɣa buɣi yɛrila. wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibana wa shafi'ana Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ba'd. Dawuni bɛ a yuli maa. Niŋ suro, niŋ suro, dawuni. Zuŋɔ dawuni, biɛɣuni dawuni, dali dawuni, a yuli dawuni. Vula ni nolɔ ka dam niŋ. A daa bɛ yiŋ ŋɔ. A daa ka yiŋ ŋɔ. N daa paŋla bulaa maa ka n bɛli ni a kuna ti n deei. Ka kpuli nyiŋ ni dee maligula ni ka n daa chaŋ. Zuŋɔ ka nyin ti lee nyɛ nyin maŋ ŋun ʒiya ŋɔ ka nyin lee ti nyɛ dee ŋun yɛn yɛli ma din tu kamata shɛm. O ni daa yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, fom ka wum o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Man ku tooi wum li ka deegi a suhigu. M bɔri ni n yɛl a yaa, a ni bili naŋgban shɛli maa, yili shɛli ka a ni zaŋ li be ka yili ŋɔ. Bɛ yɛli ni ti baɣiya, bɛ bi yɛli ni kpɛna ti be yili ŋɔ. Di zuɣu a ka soli ka a kana ti ni baŋ bɔŋɔ ti ni tooni ni a ti yaagi a doli yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni bɔri ni a yɛli. Kul mira, kul chɛ ka di nyɛ a nyaaŋa. Gbaai la m-bɔɣu di gbaai gbali. Gbaai la m-bɔɣu man yɛla. Gbaai la m-bɔɣu ka deegi a suhigu. Ti ni suhi paliya don ti yaannim za ti nyaaŋa. Bɛ gba Di ŋmani nyaɣisim pam din di niŋ ka a mini m ba laɣim ʒiya zuŋɔ ŋɔ. N yi suhirila a doli naan chahi ti laɣim ʒiya. Ti ni pun laɣimmi. Yi ni bahi yoli wali taba, ti ni pun laɣimmi beni. Ŋ-ŋma ʒiri beni. Mini n suhi shɛli nyɛla kaman ti daa nab, ti daa fani nyɛ ti ni ti daa nab so daa beni ka bɛ booni o Anabi Baama. Ni o daa yɛl o bɛ ni yaagula, Laa tushrik billah inna shirka la zulmun azeem. Ni yaa nyini m bia, ni o miri ka o kuli miri shirku biɛla, ni domin shirku yaa di nyɛla daɣiri ninsal puuni. Shirku maa n-nyɛ dini m-bala. Tuun shɛli n kuli be ya ŋɔ n-tumdi maa gba, di mali dabiɛm pam. Domin afa ni yɛti ni a bi puhiri jiŋli ka ti kpi, soli ka ni a bia ʒini niŋ aduwa ti a. Ka a shiri dɔɣi bia ka ti ka o ku tooi niŋ aduwa ti a. Zuŋba n-di yɛn suhiya mi ka gbaai gbali ni. Ti yaannim maa ni daa tumdi bɛ din saha maa di gariya, ka bɛ ni chaŋ maa wula ka bɛ be? Bɛ chandi maa be pam m-ba pira. Zo n-di yɛn suhiya mi. Jiŋ maa puhibu di bi to. Niŋ suɣulo. Nyamiya, m bɔri ni n yɛla yaa, m ba maa ka dabiɛm lan daa nyɛ o, ŋun daa pa shee je. O mi ba n-yɛrila ti yab doo maa, o daa bi zɔri dabiɛm. Oi, doo yɛla ka a ti ŋɔ. O mi ba maa, a ni ʒe gbibi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋun ni ŋuba, ti ni mali suɣulo ka lihira maa. A mini a daali kuli dani ŋɔ maa zaa n-ŋɔ di ŋubiya. Di zuɣu bɔri ni n yɛla yaa, a yi bɔri ni n yɛla yaa, n yɛn yɛlami yaa, a ni nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛm ŋɔ pa zuɣu ŋun nyaaŋa biɛɣuni ŋun kani, ka a pa lahi buɣisi ni a yɛn yɛli ma la ma ŋun ʒiya ŋɔ. A nyɛ ŋun bɔŋɔ, di pa wumli ka niŋ o ma ni ku zal o puli ka n chaŋ Jɛrigu baɣa ŋɔ yiŋa ka o ti yɛli ma yaa. Ni bi siɣi n dim dɔɣibu. Nyama, a bɔri ni yɛla, n daa kuli zuɣu ka yɛn yɛla maa ti yaa nim ŋɔ zuɣu. N daa baɣim shɛli ti daa mali ka a kuli yɛŋɔ, a ti na ni fiɛbi jaanjɔɣu ŋɔ hali ka a ti n ti yɛn neei ni n bila bɔri ni nya Fiɛbu, fiɛbu jaanjɔɣu maa. Fiɛbu la jaanjɔɣu maa. Fiɛbu, fiɛbu jaanjɔɣu maa. Fiɛbu jaanjɔɣu maa. Fa! Bɛ chuɣufu ŋɔ. Nyama, n bɔri ka biɛɣu shɛli a neei ka o ka n ʒi dundɔŋ ŋɔ ka o bela ti puhiti ni ka n kpi. To bɛ ku balim maa, bɛ bala. Bɛ mini bɛ ma maa zaa, bɛ bala. Kana dundɔŋ ŋɔ ni. Tooni n paai o ya paɣa o ya doo bɛ zaa. Shɛmala yaa a ku lahi tum tuma biɛla o yaɣi ŋɔ n yɛ Din daa bi diri bindiri shɛŋa zaa zuŋɔ ti diri li. Maagi ŋɔ kaman kuli zaɣisi zaa di ni kurimi tiŋa ka a ku lahi tooi ku bukaata naa ti naa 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 alaafee be naa gom be di sani. Ni kaɣiri maa ka ni yɛn filifili. Ala bo naa zaŋ niŋ gabisi ŋɔ. No suɣuri gba bɛni. Na chaŋ daadali ha. Lala nyɛla di naan lɛbigi. Bɛ maa yi zaŋ dolisi ha. Dee alaafee dee n tahi ti maa na. Dee di wahibu doya ka bi dee ka bi buɣisiri kaɣili. Din tahi ti ŋɔ maa lan yaa tindana. Ti mali yɛltɔɣa shɛli ni ti yɛli nyɛla ti dapali ŋɔ tuun shɛŋa bɛ ni tumdi ŋɔ maa, tinim dɔniya zaa n-nyɛ ka di deei di mali ti gɔgaliga. Domin din mali ti gɔgaliga ŋɔ maa, pa zuŋɔ ka ti yuuni ŋɔ maa tooni ha ŋmala ʒini, to di zuɣu naan yɛtɔɣa maa tooi. Yɛlimaŋli, a ni nya n-ʒiya ŋɔ maa, ti yi bi daŋ yɛl a li, di bi viɛla. Din ti niŋ ti wahala. Dama dee din chaɣ ti yɛl a maa, a shee kul ni nyɛ tindana ka dɔɣi bihi, ka yino yɛn bi chaŋ ti be choochi, ka yino mi yɛn niŋ bela Allahu Akbar lifa. Ka mi ni ti tuma ŋɔ mini jiŋli bi laɣinda, di bi cheechi bi laɣinda. Dundoli maa kurilim maa bɛ a neeri li mi. Ti dala di gɔhi shɛli ti ni zaŋ la m-bala. Ka ti ni yɛli a ti ni gbaai shɛm ka kana ŋɔ maa, yɛli a yɛlli maa ti ku saɣi ŋɔ, ti ku saɣi li biɛɣu Di ku niŋ. ka ti kana ŋɔ maa. Di ku niŋ. Man nyɛ yi dɔɣiri kpɛma. Kpe ka la. Lala n-yɛli. Yi bambɔŋɔ ŋɔ zaa n kpabi ya la n yaaŋa ŋɔ zuɣu. Kpe ka lala. Lala n-yɛli. Gomda n-kuni maa ha. Gomda kana kpe. Ka naa maa gba kana Ajana nti yɛli n so yiɣisimi zaaha ka n ʒiya ŋɔ. Ka a suhu lee yiɣisi bahila bani zuɣu? Bɛ zuɣu. N suhu yiɣisimi bahi bihi maa zuɣu. Dama di ni chani shɛm maa, ya ka dundoli maa lee chani maa? Zuŋɔ yaa, zuŋɔ nir kuli de, bɛ bɔri ni de ti leela de gbinyari. Ka bɛ be tooni. Ka be tooni ka ti dola. Di mi ku niŋ li. Di mi ku niŋ tiŋgbana ŋɔ dahali barika. Naawuni gafara. A nya ti Dagbanli yaa, ti nyɛla bilichinnima. Ti ni bi mi ti gbaai kpe ka lan gbaai kpe. Ti jira. Ti ni ku yiɣisina ti jɛmla ti buɣa. Ti paaya ti yaanima ka bɛ jɛmli ka ti ba ni jɛm li. Ti zuɣu ŋun ti zaŋla yɛtɔɣ shɛli na ni o ti gabi ti, ti ku deei li zuŋɔ, ti ku deei li biɛɣuni. Ŋun ŋun bala maa. Bɛ gabi ti mi maa. Ŋun ŋun bala maa. Magu kam ka yɛn mali. Ŋuni m-be n sani n-nyaɣiri nɔsuɣuri ni nɔhi. Ka bɛmbala maa, wai, wai, Dindina, yɛltɔɣa beni. Ti yɛn yɛla shɛm yaa, a yi ku tooi yɛli ba bɔhim bala. Bɛ zaɣisi ka n chɛ ka a gu ba. N-nyɛ ŋuni yɛn gɔhi. N ni gɔhi bia o ni tooi faai. O ni tooi faai. Dindina bɛ bɔhim bala bɛ zaɣisi. Din chɛ ka o wuhi ba binshɛɣu din chɛ ka loori na be o nyaaŋa. N chɛ ba ma ni nyɛ shɛm yaa, chaɣ ti yɛl o yaa, ti yi kuli na ka o yɛli ba ka bɛ bi wum. N goli ti. To di nyɛ shɛm m-bala. Di dala ti sunsuri. Bɛ ma gba ka n yɛn deei, bɛ mini bɛ ma. Zuŋɔ ŋɔ, ti yi niŋ fa wɔɣili, paɣiba ŋɔ maa bɛ ni ti fa bihi ŋɔ maa ti labi. Ti ni dii bahi ti maŋa, bɛ fa bihi maa n-ti Zuŋɔ ka a yɛn baŋ lala. Zuŋɔ ka a yɛn baŋ lala. Paɣa ŋun ni tooi N yɛla ti kuli ma. A yi yɛn ti so ka o zaɣisi chɛ ka lahibali paai ti na. Bɛ ku tooi nyaŋ ma gba. Bɛ ku tooi nyaŋ ma. Ŋmala ʒiri. N gba kpam nima ka lala n-dii bala. Bɛ ku tooi ni fiɛbi ni fiɛbi jɛnjɔɣu. Ti yili ŋɔ bɔ dali ka faara kpe yili ŋɔ. N ti bɔri bo. N ti bɔri bo. Yili ŋɔ ka di kuli ni buɣisi dini yi ŋɔ di buɣisi ŋɔ ŋɔ. Kɔba kɔba ŋɔ dapala n yɛm yɔ kɔba maa dapala. Alaasɛ mi ni daa boli jiŋli wula ka ti niŋ? O daa boli jiŋli. O bi lahi moligi. O daa moligi li. O lahi moligi li. Ka yɛtɔɣ bolli ti nyɛ ma ŋɔ. Bihi ŋɔ, yi chaŋ ti kpɛri luɣ shɛli polo maa ni ti ti paai kpiin kura ŋɔ maa ka zaŋ li wuhi ŋuni. Nir shili ku kpi ka ku tooi paagi a yaannima bee ka yaannim ti bɔh a ka a ku tooi chihi. Naa, jɛlinsi, naa, oi, ma alaafee ka ti kpɛma mɔɣu ŋɔ ni la? Yɛlimaŋli, pa alaafee, dam ŋun kpaŋ maŋ nyɛ ka yɛli ni din bi sɔɣiri, din bi sɔɣira, dama a ku sɔɣiri din ti yi polo. Yɛlimaŋli, m paɣa ka di. Wɔɣiri maa nashiiri maa na. N-nyɛ ba. M paɣa ka so bɔra, ka m puɣisi puɣisi hal ti gbahi ba. M mi ni gbahi ba ŋɔ m bi zaŋ taali ka n yɛl o yo o yiim o yɛla ni ka o zaɣisi ni o ku chɛ o biɛɣu kam ka chɛ dibaayi ŋɔ ni nyɛ ba yɛli shɛli maa ŋuna ka n di bɔri daliri din ni niŋ ka m bar o. Ka lala din tahi maa na? Ɛɛ, dini ku tahi ma maa na. N ŋɔ ŋɔ ŋuna yɛtɔɣ bihi m-bala. N zo maa, o mɔ a yuui pam. Sanzali ti zani ka tam lebi diɣili zuɣu ka bia di nya a. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu yɛn sɔŋ a mi n-ti a bukaata ka a zaŋ kuli nti bari a paɣa maa. Di zuɣu ka m mi kana maa. Di zuɣu ka n kana maa. Kpa chiɣu. Ɛɛ, a nya gabigu ŋɔ, tima kpaliŋkpaa m-bala. Tima zaaha kpaliŋkpaa. Ti ni yi ti ti a bukaata ka di bi tum, ɛɛn, a gili dunia ku lahi nyɛ ŋun yɛn taali ka di tum. Di zuɣu di yuli m-booni kpaliŋkpaa, ɛɛn, ni ŋun ʒi ŋuni m-bibira binshɛɣu din sɔɣi ti ni mi li, di yuli m-bala. Di zuɣu a kuli a ni zaŋ li sɔŋ ŋɔ ka sali li ka chɛ a paɣa maa ka o yaɣi li ka yɛn yaɣi li gari. Kam ka a yɛn chɛ n-chaɣi so ʒiya ŋun kam kpɛhi o nuu a ni kuna paai la di niriba ayi ŋmaa ni. Yɛba, ti ni faari m-bahira. Di zuɣu a ni tooi suhi soli. To, oi, a ni saha shɛli ti daa mi ka ŋ-ŋɔ maa di chihiri ma, a mini nir yaa m-be tiŋjin ni, ka a lan niŋ o paɣa kuri. To, ni yɛn gɔrim gɔrim, ni yɛn gom gɔrim shɛli ŋɔ, ŋun dee buɣisi n-chandi ŋɔ nyaaŋa, bimbarigu ŋɔ din gbaai ba. Kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa, ŋun ʒi m-bɛlinda, ŋun mi ŋun ku lan bɛhim, kpaliŋkpaa m-bi bɛhim li mi, m-bi bɛhim li mi. Shɛratu, Shɛratu. Naa.